Shalom. Puji Tuhan bahwa hari ini dengan perbuatan Tuhan yang besar dan ajaib, kami datang untuk memberi sedikit kesaksian, dan kesaksian dari Ibu Ola tentang bagaimana dia melihat Tuhan menolong anaknya yang sakit. Dan baiklah, untuk kesaksian itu langsung saja saya serahkan ke ibunya, nanti beliau memperkenalkan diri dan sekaligus bersaksi tentang pengalamannya dengan Tuhan melalui pelayanan hamba-hamba Tuhan terhadap anaknya yang kini sudah sehat. Silakan, Bu. Iya, baik, Bapak, terima kasih. Nama saya Ibu Ola. Saya dari Tiakur. Saya punya anak kejang-kejang atau step. Step sudah dari tahun 2024. Bulan Oktober, awalnya anaknya sehat, tidak pernah sakit. Tiba-tiba ada sementara tidur, dia mulai kejang atau step. Sementara step, saya bawa lari ke rumah sakit. Dia sempat koma sampe 1 minggu. Dan hari keempat, dokter panggil saya, "Ibu, ini anak sudah tidak bisa lagi karena tidak ada perkembangan dan dia pung kondisi fisik atau dia pung tubuh semakin menurun. Jadi ibu harus siap karena dokter juga sudah mulai lepas tangan." Dan pada saat itu ada banyak dari ini ibu pendeta, ibu-ibu gembala juga dari GCA waktu itu di Kisar, ada sempat buat pergumulan juga di sana. Dan beta waktu itu memang beta juga putus harapan, tapi beta yakin dan beta percaya bahwa kalau seandainya dokter dia cuma itu merawat, tapi napas kehidupan ini dari Tuhan. Amin. Dan kalau seandainya Tuhan sudah lepas tangan, beta juga secara ikhlas menerima bahwa beta pung ana sudah tidak ada. Tapi pada saat itu beta yakin dan beta percaya bahwa kalau seandainya dokter lepas tangan, tapi Tuhan tidak melepas tangan. Amin. Beta yakin dan beta percaya beta pung ana hidup. Dan 1 minggu koma, dan hari ketujuh, puji Tuhan dia sembuh. Amin. Dia sembuh, tapi memang perjalanan stepnya masih tetap jalan. Dan itu hari tanggal berapa itu? Tanggal berapa ya, Bapak, yang waktu KKR itu, Bapak? Tanggal 25. Tanggal 25 Mei. 25 Mei kamarin, beta pung sudara sendiri, Ibu Novi, dia pi di rumah dan dia bilang, "Adi, ada KKR di gereja GCA. Jadi bagaimana bawa Adi pigi?" Beta bilang, "Bisa, bisa, kaka." Beta bawa, tapi waktu itu hujan angin, Bapa, waktu itu hujan angin. Jadi beta bilang kan nyong kecil dia pung kondisi tubuh seng bisa dapa angin. Jadi angin deng hujan seng bisa skali, Bapa. Jadi beta bilang, "Kaka Novi, kalo hujan, beta seng bawa dia." Tapi itu hari beta yakin dan beta percaya, Bapa, dengan tiba-tiba saja Roh itu kaya gerakan beta pung hati, Bapa. Biar bagimana harus bawa ana ini pi. Dan tiba-tiba beta habis baganti dia, bawa datang di gereja GCA, ketemu dengan ibu pastor, Ibu Yohana. Pastor Hana. Jadi ada sempat minta pergumulan, puji Tuhan, saat ini beta pung ana, puji Tuhan, ada perubahan yang besar. Setelah didoakan oleh, setelah didoakan oleh Ibu, iya, setelah didoakan oleh Pastor Yohana, beta pung ana ada perubahan besar. Dan saat itu langsung beta ambil keputusan, beta bicara deng suami, beta harus bawa dia ke gereja GCA Tiak untuk ada sementara dalam pergumulan. Puji Tuhan, ada perubahan besar, Bapa. Amin. Jadi sekarang, perkembangan Calvin ini, apakah dia masih step lagi atau? Dia kadang, Bapa, kadang baru dia step. Sudah jarang ya, hampir tidak. Hampir tidak lai, Bapa. Ya, iya. artinya perkembangannya sudah lebih baik. Sudah lebih baik, puji Tuhan, Bapak. Iya, dan kalau Ibu sendiri, dengan Tuhan Ibu rasa seperti apa? Kalau dengan Tuhan beta rasa luar biasa, Bapa. Karena beta yakin dan beta percaya pasti beta pung ana sembuh. Dan ternyata Tuhan tolong, ya. Amin, Bapa. Tuhan. Memang mujizat itu dari Tuhan. Amin, Bapa. Hamba-hamba Tuhan ini alat. Dan katong musti bersyukur bahwa oleh pertolongan Tuhan, GSJA Bethlehem bisa utus orang-orang yang dipakai Tuhan. Amin, Bapa. Iya, Bapa. Ya, dan Tuhan tolong. Amin. Baik, Ibu Ola, rasanya cukup. Dan katong berterima kasih bahwa dengan pertolongan Tuhan, Calvin sudah bisa bermain, Amin, Bapa. Sudah bisa mengalami, apa ya, perkembangan lebih baik, sehat, dan kiranya Tuhan tolong. Amin, Bapa. Amin. Dan Tuhan berkati Calvin dan keluarga. Amin. Ya, Tuhan berkati. Shalom. Shalom, Bapa. Puji Tuhan. Dia mau. Ayo, Calvin, pegang Opa tangan. Ya, dia mau tepuk tangan.